Hola youtubers, ¿cómo están? Hoy en este video vamos a hacer slime casero y los ingredientes van a ser goma con los materiales, escarcha, talco, jabón líquido, colorante, donde vamos a hacer un pirex y una cuchara. Ya, ahora para esto en el pirex, la preparación que debemos de hacer en el pirex, debemos echar el talco. Luego echamos el jabón. Esto ya tiene medida, por eso Jabón líquido de preferencia. tienen que tener periódico o algo para que no se les manche donde van a trabajar. Después de esto, y que quede bien amasado, después de esto echamos escarcha del color que ustedes quieran, de este modo. Ya. Luego echamos colorante. Una proporción suficiente para hacer el slime. Lo apretamos. Y por último, goma. Hemos cambiado de ayudante porque el que me ayudaba está un poco lento. Nos podemos ayudar con una cuchara para que pueda salir la goma. Todos los materiales que tenemos la cantidad exacta para hacer el slime. Y por último lo vamos a mover Con la cuchara que mencionamos en los materiales. Ahora lo van a mover. Lo movemos, pues pueden ver que va a quedar así con el talco. Va a quedar poco, para que ya se vaya saliendo tienen que ir echándole un poquito de talco. Mientras lo movemos, vamos echando el talco para que el slime esté amasado y se pueda salir. Y luego lo dejan 4 semanas o 3 semanas y va a salir como un slime más blanco. Eso sí, tienen que tenerlo mucho mantenimiento antes que se no mucho. Mira que sí. Aquí podemos ver que la masa nos ha salido así, pues bueno, tiene que salir como una masa así como de harina, unas bolitas. Y ahora lo tienes que agarrar con las manos. Se siente un poco medio grasoso. Se siente como una masa, no sé cómo. ¿Qué hace? Y bueno, pues tienes que estar amasando hasta que ya no se salga. Que la masa quede lo suficientemente flexible. Entonces, bueno, pues entonces puedes ir amasándola con esto. Y ahora
Vamos a hacer una pausa.